Ta Hendrik Cruz, ami ta relacionista publico di aeropuerto di Aruba. Awe un dia eigenlijk cu un dia basta grandi pa nos tur a keda na Aruba, mirando e cantidad di studiantenan cu awe a sali of ta bay sali ainda pa Hulanda pa sigui cu nan estudio. Un dia cu no ta zomaar bo ta yega anto prepara, pero nos tin simannan caba ta preparando pa e dia aki, mirando e cantidad di studiantenan cu a sali rumbo pa Hulanda awe. E grupo aki lo ta partí den dos. Nos bira parti mainta for di nobo di mainta ya caba e studiantenan tabata tin e oportunidad pa check in aki na nan aeropuerto pa asina nan por prepara di antemano pa e vuelo cu a sali pa 12 or di merdia cu Insel Air rumbo pa Corsou pa despues bay rumbo Hulanda unda cu na e mesun check in bali unda cu normalmente tur pasahero ta check in. Nos a percura specialmente pa studiantenan aki cu imigracion tambe lo ta presente di biaha na sitio, unda cu una bes cu nan check in, nan ta pasa di biaha na e parti di imigracion. Despues nan por a sali un rato ainda pafó pa despidi di tur nan famianan y ora despues pasa parti paden, unda cu Minister Hooyboer Winklaar di Enseñansa a topa cu tur e studiantenan pa asina desea nan e miho deseonan prome cu nan sali rumbo pa Corsou den caso aki. Esei ta di e promé grupo di parti mainta, unda nos a papia di 95 studiante. Pa e parti merdia e di dos grupo di 155 studiante for di 1 or di merdia ya caba tabatin e oportunidad pa check-in. Mesun cos cu e proceso di mainta, e studiantenan aki tambe ora di check-in di biaha por a pasa na e parti di inmigracion, unda cu atrobe nan a pasa inmigracion, despues pasa parti pafó un biaha mas pa asina despedi di nan famianan. Ku tur esnan ku a bin kompañá e dispidida na aeropuerto, asina pa despues pasa na e parti paden unda ku Minister Hooyboer Winklaar un biaha mas lo bin aeropuerto pa enkontrá e di dos grupo di studiantenan. Loke nos por bisa tambe ku e ta un dia en bèrdat di hopi preparashon, hopi koperashon e aña aki nos a pidi na nos studiantenan, mirando ku na aeropuerto di Aruba tin hopi konstrukshon ta tumando lugá na e momentonan aki. Nos tin un parti di parking lot di parkeo hopi limitá. Nos tin e konstrukshon di e solar panelnan ta tumando lugá. P'e motibu aki tambe nos a urgi tur e studiantenan i na nan famianan tambe ku si nan ta bin aeropuerto, bin mas hopi hende posibel den un solo outo, no bin ku hopi outo na aeropuerto mirando e kantidat limitá di parkeo ku tin i tambe pa sigui instrukshonnan ku e Officernan pafó di seguridat ta duna ku ta guia e fluho di tráfiko dilanti di aeropuerto, mirando kon drùk e ta, pasobra no ta solamente ta e buelonan di studiantenan nos ta prosesando na momentonan aki, pero tambe bo tin buelonan ku ta yega i bai.